ជម្រាបសួរអ្នកអរគ្នាត្រឡប់មកវិញជាមួយនឹង Minecraft អូខេហើយនេះខ្ញុំមកលេង Minecraft អូខេលេងម្នាក់ឯងទេយើងបង្កើត server ថ្មីលេងអូខេហ្នឹងហើយអា server មុនអត់មានអ្នកលេងទេដល់នេះហើយចាំបើយើងមានគ្នាចាំយើងលេងទៀតអូខេឥឡូវយើងលេងម្នាក់ឯងដោយសារគ្នារវល់ចឹងណាអូខេចាំពេលយើងមានគ្នាចាំយើងចូលលេង server នោះវិញអូខេឥឡូវយើងមកលេងម្នាក់ឯងទៅកុំអស់ញ៉ែញ៉ៃជាមួយ server នោះចាស់ណាដល់ពីដល់មួយអូខេអាយហើយអូខេខ្ញុំមកលេងមកក្រាស់ហើយណាស់នេះខ្ញុំបង្កើត server ថ្មីមួយអូខេអាយហើយណាស់ចាំឲ្យកុំភ្លេចចុច like និង subscribe comment ផងយ៉ាអូខេហើយអរគុណច្រើនសម្រាប់ការជួយមើល view video អូខេតាមឲ្យចូល game ទាំងអស់នេះអូខេហើយហ្នឹងឯណាស់យ៉ាតាហើយខ្ញុំលេងដូចបដងចឹងដាក់កាប់ឈើអូខេហើយហ្នឹងហើយខ្ញុំសាឲ្យដៃកាប់ឈើអញ្ចឹងណាអូខេតោះឥឡូវខ្ញុំបែកហើយតាមជួយលើកកាប់ឈើហ្នឹងនេះឥឡូវយើងកាត់ប៉ុណ្ណឹងសិនណាយើងនេះដល់អស់នេះយើងកាត់ធ្វើធឹកខ្សែហើយនិយាយអត់ចេញហើយដល់អស់នេះឃើញឯកង់ទូរស័ព្ទខ្ញុំនឹងហ្គេមអត់ប៉ុណ្ណាអញ្ចឹងយ៉ាកែកែវមួយមែននេះអូខេឥឡូវខ្ញុំណាស់ចិត្តរបស់ខ្ញុំជឿជួយចិត្តចាប់គឺខ្ញុំនឹងផ្លាស់ទៅនេះអេទៀតចាប់វិញគឺចាំអត់ជួយប្រើបន្ថៃឈើទេអ្នកអស់នេះគឺយកបន្ថៃថ្មវិញយ៉ាឃើញខ្ជុំនឹងទៀតហើយខ្ញុំទៅផងឯកង់ទូរស័ព្ទខ្ញុំវាអត់បានអត់ហ្គេមនឹងឯកង់ទូរស័ព្ទខ្ញុំវាអត់ស៊ីគ្នាហើយឃើញអត់វាចេញឯគេនោះអូខេខ្ញុំអត់នឹងយកឡើងខ្ញុំកាប់នេះហ្នឹងឡើងខ្ញុំទៀនឡើងទៅអូយ៉ាអត់ដឹងមកពីណាទេយ៉ាឥឡូវយើងខ្វាយខ្ញុំនឹងអ្នកឲ្យខ្ញុំផ្លិតដាក់មួយសិនគឺចាំឡើងកាត់ថ្មសិនអូខេដល់នេះក៏ចង់លេង Minecraft ដបងឬកាអីទៅអីចឹងណាយ៉ាកុំឲ្យខ្ញុំលេង Fortnite តែខ្ញុំអត់ចង់ញ៉ៃញ៉ៃចឹងណាសាយគេគឺយើងលេង2អ្នកដឹង2អ្នកលេងអីចឹងណាកុំឲ្យលុបដំម្ដងអ្នកដល់ម្នាក់ចឹងអូខេតោះឥឡូវខ្ញុំនឹងទៅក្រៅវិញដើរយឺតបដោយអត់យល់ទេយ៉ាហើយ spawn មកវានៅ lane play ហ្នឹងណៃណែមាន3ប្រភេទអញ្ចឹងមានអឺ play ធម្មតាមួយហើយ play កំហប់ហ្នឹងហើយនឹងខ្សាច់យ៉ាណៃមែនទេអូខេអូលោកទៅមិនស្អប់អាកាប់កូនទៅហ្នឹងអូខេមកបាត់ទៀតយ៉ាមើលអ៊ូបីបានណៃមែនទេយ៉ាអូខេបីកន្លែងហើយនេះយ៉ាឥឡូវខ្ញុំអីគេលឺសលេងវាវាយស្មៅអីណាអត់ចូលលេសអូវេលីជៀមដល់នេះណៃមែនអូខេឥឡូវខ្ញុំនឹងដុតសាច់អូខេណៃហើយចាប់ឡែតយ៉ាដល់អស់នេះហើយសុំតោកផងអស់សុំវីដេអូពេញយឺតអីចឹងណាជាបាត់ឡងមកអើយមកមកសែកមកជាយ៉ាណានេះប្រហែលក្បាលបានសាច់7ដុំអីមកមុខទៀតអឺណាយសែកណាចាកង់ទូរស័ព្ទវាអត់ពេញជាមួយនឹងអេក្រង់ហ្គេមអាហ្គេមហ្នឹងវាអត់ពេញជាមួយនឹងអេក្រង់ទូរស័ព្ទហ្នឹងទៅវាយចុចចាំតែកន្លែងឡូតអញ្ចឹងហ្នឹងវាអត់ចូលទេអូខេហើយ Minecraft វិញមកសិនទៀតទេហើយខ្ញុំកំពុងសំលុយຕົកតែង Minecraft ចឹងសំការទៅទេហើយញ៉ាំទៅទេហើយហើយណា
thay lời nhóm kịch thạ cùng toàn thấy dân là cặp sạch đi xong đó vua và nhớ ok bố chim nào nè này mày belly ơi xe đột ai Romeo đó. Yeah. Ok. Ta lại dùng promo đi với mình. Ta. Ta lại dùng cặp form ấy nhá. Vừa năng ấy. Giờ người đi chứ. Vô kèo mười tiết. Ta hát chỗ đấy. Vì nó đang plan cho là chai rồi anh em ơi. Thì lại nhóm máy lên đấy. Ok, đầu mưa sẽ. Sàn luôn á. Ok, thử đi hoàn. Yeah, man đấy. Thử đi hoàn. Ok. Mà chỉ ok đi. Man đây đó, man đánh mà nhỏ. Ok. Thử thôi, mới chân đây. Ok. Nhìn ạ, khơi như này nào nhé. Bỏ khả năng nhân quả trô ra là này. Khả năng gà hay kết ở sẽ kết thúc phần bán ở đây. Ok, mình ta lấy phần năng sẵn đấy, ta romer siêu quen trong tiệm ok, ta châu đồng kheo romer thế sẵn đấy, ok nè belly, yeah này mình đến, năng ấy nữa đi, khơi nhờ em rồi, nói anh ăn thay em rồi này ta này, yeah rồi là khơi nhặt vô lê này, trong nhà cứ bà, ai cứ chú cua nè anh em phải lâu đi ai cứ chú, yeah, năng ấy. Khi ở hai lời khởi nâng tiếp ní ta ôi chung pa thằng này lâu thế nè ập vô luôn nè ok lời dân cặp ta nè ok chào mơ mơ ta ok thằng chung tiết vé lý à đông hoàng mắng hai thằng chung kìa này nè chiếc mình đến ok bảo vật khởi cặp vô tay mà nó lời mình chung cặp vô tay tí này ở trăm phải kết ê non oh yeah ok ui bạn mau lên trang yêu mình ui chỗ lên nào ok này. Cặp sân tất nhỏ hết này đầm bay dân cục quân hương dân chân này vô dân lên ở xoài bó này lên từ bộ mai gạc từ dòi chân này này tùm ao giờ họp chân này nè chơi với đó thôi cầm dân mình tới tầm tứ à là tới chó cho thứ này ok anh lại nhầm ô belly nâng lời nè ok bạc mò mà thầy mới là trời nhầm thế buộc mình ra việc tròn này bạc bạc tròn này ok ban một hai ba nữa này ok đi tiền này này nó rõ phơi nào thằng này ê ở trong nhầm trên từ vừa nhé hai là cứ người cái bạn thằng cứ mấy phơi mấy phơi ô đó em cứ mày chụp thằng này ok nào
lưu chênh mà anh ơi. Ui. Ê, no. Ok. Ôi, nó nhận bánh lưu chênh. Nè, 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 nè. Ý, chết mà. Yeah. Nhà nó khơi bà lưu game cho bác chăng. Nó sao cho bác lưu đó chăng. Lưu game bác có hay lưu. Tôi sao bác có thì tới còn. Việc khơi chăng yên lời. Có vẻ ta lại ở trên phía đúng lắm. Ui dồi, xong bị mình mua thế. Vì ở sợ chán thế. Ui, ôi, ui, chết. Ôi, ui, holy shit. No, tăng quá. Yeah. Lòng đã ngon nữa nha. Ok, là ok, thật. Ui, rột, rột xong, rột xong. Ui, úp, bánh, bánh. Yeah. Ô, đừng lại dừng mày. Ok, nãy là cặp dọc cây mà hơi nhanh ấy. Dừng lại từ lửa với nhanh ấy, cùng ôi. Ui, hẳn lưng này chết lắm tiền. Yeah. Ok, hẳn lưng nhầm mặt to miễn chớ nhanh ấy. Ừ, nhầm cây thơ bật thả ngươi lần sẹt. Ok, là đã ra một cái sân đấy. Ô, Creeper. Baby Creeper. Yeah. What? Lấy nhắm sát ra nữa nè. Clean một đèn. Ok. Yeah. Oh baby. Ok. Nhâm lấy mà nó về prime 2. Yeah. Chết một đèn. Ok, mình được sát vậy đó. Nhưng cái thật thật tết cái đạc sát. Ừ, wow. Room very very. Ở mình phải cho Jolly rồi đi cho tôi tham mặt bán này, này. Ok. Lần toàn thể nháy. Ok, để chúng ta thật ra tất cả những tên này. Vui mình không bao giờ để mình kheo thật. Yeah. Sự tốt không nhầm đá xa, ok. Oh, Welly. Hay tên này chỉ phải thật bạn đá. Ok, nữa hả. Oh yeah, phải thật bạn đá mà nè. Ok, trong cơ thể nhưng mà thơ tiên đây 8 này nữa nè. Wow, sát mình thêm. Yeah, oh my baby, khóc hoa bà. Yeah. Ok. Ok, really. Là nhóm đá xong đá mơ tí sân nữa nè. Tầm bây giờ sẽ rộng như thế nào, ok. Yeah. Ừ, rụt tiền này, chiếc tế Prater mà lấy sạch thì rồi ok. Yeah, hơi chết ok nâng ạ rồi đấy. Ok. Nâng ấy. Oh, đó lấy sạch bé đi. Oh, hạt vô lên nâng ấy. Đã là hôn nhỏ nhé, episode đi. Nhâm chết thật trong đào ok nâng ấy. Này dân đã là tớ của tạp bê dân đi lại mạng đào ấy. Cứ kịch đại thời ấy ấy chẳng anh à lời nhầm. Ừ, rồi tuyên đấy. Nay rồi. Yeah. Ok, đảo này nhầm cần thay nhầm trăng nơi này nhé. Tôi start. Ok, đi ở bên bên trời bên trắng. Yeah. Ok, là dân bắt chủ động nơi này nhé. Đảo này mơ tới. Một tập ấy cứ xin lá. Oh my baby. Còn chuộng tê. Oh, mình kheo lần thiệt. What the heck. Đảo này mơ. Mơ tới chỗ. Oh, mình món lại rồi nắng trắng này. Yeah. À là nhóm kết ta nhóm nâng nơi cái này nâng. Hiệp trong cái này nâng, ok. Nhi chìa cái này lỏ. Yeah, không vơ cái nâng tới. Ok. Lời dân đọt đi kia một đọt anh ấy. Ok.
nhầm đừng đọc đỡ đại nhầm nè sai sợ mũi ba nào nè tay này lưu lên cái bạch thâm trong nước ba chỉ miền đường thế chơi luôn luôn này chật nét luôn ba chỉ miền đường nè này vô là ok ta lại dân cặp chơi chật chật nắng nắng nào nè rồi clean để tạm phải nhặn đi sao clean là hột mà ok ở vô lên nó nhưng mà nó cầm nhầm xì nhầm lấy những tục khoáng của ở biết nhầm lấy nhỉ số bốn trăm này tạo biết nhầm lấy nữa tục chào này của nhầm thành nhầm lấy nó có tới nhầm lấy từ sẹt ok nhầm lấy ai cũng được lấy tám chục cả ba này ok nhầm lấy yeah nhầm lấy tập này ok này nhầm nắng tạm dừng tại phần sơ cơ tiếp ok là bài nữa nhé tạm chụp nên đầu video cuối ok hay chụp lại chuyển lại nằm comment hot này đầm bài nhầm lấy mày ra to tiếp của yeah, làm Minecraft sad sad nó đang bật vờ là hột, ok. Bye bye.